Medio. Pumba, pumba, Robert, pumba. ¡Oh! ¡Vamos! ¡Dale, Alejo, dale, Alejo! Anda al fondo, Bauti. Anda al fondo, Robert ahí. Alejo. ¡Ey, para allá, Robert! Ahí está. Mete la cabeza igual. Nuevo. No. Bauti, atrás. Robert. Ahí está. Alejo. Pumba, pumba. Vamos. Vamos. Ahora. Venga, Alejo. Venga, Robert. Venga, Robert. ¡Ey, allá! Tranquilo, Tirón. Piña, Alejo. Mira, ahí va, Alejo. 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 Segundo. Toque, toque tranquilo. Todo bien. Pero vos, Bauti. Dale. No, que acá. Dale, mirando. Pumba. Bueno, quédate, Tirón. Ahí no va, Robert. Mirando. Ahora. Muy bien. Arriba. ¡Hasta con eso! ¡Bravo! ¡Se lo vamos! ¡Alejo! ¡Ey! ¡La baja! ¡Bajado de encima!
Alejo tiene que estar pegado ahí, Alejo. Ahí tiene que estar. Bien, Ale, bien. Ya. Mira uno que marca abajo. Mira dónde está. Dale. Adelante. Ahí, Alejo, ahí, Alejo. Alejo, y ahí vos lo tenés que sacar para allá, caminar el hueco. Vos llevalo para allá. Andá, Alejo, ahora, mueve. Acá, curado, dale. Dale, Alejo. Dale rápido, dale.
Bien Alejo, bien Alejo. Bien Alejo, bien, bien, bien. Bien, pa, bien. Gol. Bien, gol, bien, gol. Trabájale, por no pasar. Volver, Alejo. Tiene que devolverse el que saca la lateral, así que mata. Está solo. Yo no. Ahí nomás, Robert, Alejo. ¡Ey! ¡Ey! Más atrás que sea, muy fuerte, dale. Buenísima, buenísima. Vamos, Auti, vamos, Auti. Bien, Toby, bien.
Muy bien. ¡Oh! Vamos a darle a Toby. Toby anda. Dale, Robert. Puntazo. Ahí, ahí. Vamos, Blanchot.
Bien, bien. Feliz día, feliz día. Igualmente. ¿Qué pasó? Dale, chico, dale. ¡Vamos, Plachón! No me diste eso.
Un mes de retraso. Copió por la mitad y me mandó una nota a la seña. No le pido más como lo que te Encima que se pone todo. No, es verdad, Bauti. Sí, Bauti. ¡Oh! ¡Bauti! ¡Bauti! Simón, bien, Simón. ¡Oh! Hoy quiero un tomate la diente, te conviene cada dos goles, no uno. Vos que me mandás solicitud a mi sobrina, a cosa, a Juana Isaías. Ahora.
Libre, ahí me falta el pantalón. La del pantalón cuando dijiste, no, chicas, me quedan bien pegado porque me aprieta acá los otros puntos para mí, porque dijiste que se ve que le re apretaba el toque, no, chicas, ve como me queda punto para mí. Aguante la colchita. No, me voy a sacar una foto.